nicht in die Mantra. Ei, aga ma mõtlen see mitte detsi välja seal. Siin, 60. Miks ta siit alla tuleb? Siin on 4000 edasi, on ealised muutused ja igasugused muud asjad, minu, mis tulevad siit alla. Ei ole võimalik. Minu ja ealised muutused. Paneme teise kerva peale. Aga sinine kuulis jää. Ja. Ei, tegelikult ongi, see on jumala hea, et sa 60-st paneme laalapulele. Ma olen sellega väga rahul.